Eto, jel voliš da voziš kamion? Hoćemo da zakačimo i prikolicu? I thought the prikolica was on. Pa vidiš u retrovizoru da nema prikolice, jel ne vidiš? Ne smiju prikolicu da voze mala djeca. Prikolicu samo smije Dani da vozi. Jel tako, Dani? Jesi ti ljud, Dani? Can I take a sharp turn? Ajde. I'm gonna go through there. Ajde. Oh, shoot. I, jel teško? No. Wait, I'm gonna try to do something. Ok, polako. Kočnicu stisni polako. Kočnicu stisni polako. Polako, polako. Wait, where is it? Eto, dobro je, to je. I sad povuci to žuto, kočnicu. Jako, jako povuci sebe. Jako, još jače. Wait, do I push it? Pulan, povuci. Hajde.